Con cada exhalación sientan cómo se relajan las tensiones físicas, mentales y emocionales. Ahora lleven su atención al entrecejo. Visualicen o imaginen allí una luz brillante, la llamita de una vela o una estrella brillante. Y con conciencia en esa luz se preparan para repetir todos juntos el mantra Om 3 veces y luego Shanti Mantra repetido verso por verso después de mí. Tomen una inhalación profunda para Om. Hari Om Tat Sat. Iniciamos con Guru Stotram.
Vyomalitam Niranjanah Bindunavakalapitah Tasmai Shri Gurave Namaha Dhyana Shakti Samarudhah Tattvamala Vibhushitah Bhukti Mukti Pradadacha Tasmai Shri Gurave Namaha Aneka Janma Samprapta Karmavanta Vidahine Atmagyana Pradhanena Tasmai Shri Gurave Namaha Shoshanam Bhava Sindhosha Yapanam Sara Sampadaha Gurur Pado Dakam Samya Tasmai Shri Gurave Namaha Na Guru Ravikam Tattvam Na Guru Ravikam Tapaha Tattvajnanat Param Nasti Tasmai Shri Gurave Namaha Manata Shri Jagannatha Madguru Shri Jagadguru Madatma Sarvabhutatma Tasmai Shri Gurave Namaha Guru Raviranadisha Guru Paramadevadam Guru Parataram Nasti Tasmai Shri Gurave Namaha Dhyanamullam Gurur Murtihi Pujamulam Gurur Padam Mantramullam Gurur Bhakti Kripa Mokshamulam Gurur Kripa Mokshamulam Gurur Kripa Om Shanti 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 Hari Om. El 5 de diciembre de 2009, Sri Swami Satyananda entró en Mahasamadhi, con lo cual culminó una vida dedicada a la sadhana, la enseñanza del yoga y la ayuda al prójimo. En conmemoración de este suceso y como un instrumento para mantener la conexión con la sabiduría y las enseñanzas del yoga, el programa de hoy consiste en una sadhana, es decir, la práctica de una disciplina espiritual. Vamos a repetir diferentes mantras que generan una vibración energética sutil que produce efectos positivos en todos los niveles. Durante la práctica también encenderemos el fuego como símbolo de transformación y purificación. Al finalizar cada una de las repeticiones del Satyananda Gayatri, decimos Swaha, que quiere decir yo ofrezco, y quienes así lo deseen pueden llevar la mano desde el corazón hacia el fuego como símbolo de su ofrecimiento. Esto permitirá que nuestro corazón se abra para conectarnos con el conocimiento y poderlo aplicar en nuestras vidas. Esta corta ceremonia permitirá que se abra nuestro corazón y nuestra mente para unirnos a la luz y a la energía de Sri Swamiji, que siempre nos acompaña. Quienes quieran mantenerse conectados con las enseñanzas de Sri Swami Satyananda pueden encontrarlas no solo en sus libros, sino también en la sección Enseñanzas de nuestra página web. Iniciamos el Havan con Vedic Shanti Mantra. Om Gananam Tva Ganapati Vam Havamahe Kavim Kavinam Upamasravastamam Jeshtarajam Brahmanam Brahmanaspatana Shrivam Nuti Visidha Sadhanam Om Hansa Hansaya Vimahe Paramahansaya Dhimahi Tanno Hansa Prachodayata Om Namo Hiranyavahave Hiranyavarnaya Hiranyarupaya Hiranyapataye Ambikapataye
Purusham Krishna Pingalam Purvaretam Virupaksham Vishvarupaya Vai Namo Namaha. Om Shanti Shanti Shanti. Om Namo Brahmadivyo Brahma Vidya Sampradaya Taitrivyo Vanshashivyo Namo Gurubhyaha Narayanam Padmabhavam Vasishtam Shaktim Cha Tatputra Parasharam Cha Vyasam Shukam Gaudapalam Mahantam Govinda Yogindra Matasya Shishyam Shri Shankaracharya Matasya Padmapadam Cha Hastam Malakam Cha Shishyam Tam Trotakam Bharatikaram Manya Asmat Gurum Samtatamanatosmi Shruti Smriti Purananam Alayam Karunalayam Namami Bhagavad-padam Shankaram Lokashankaram Shankaram Shankaracharyam Keshavam Badarayanam Sutrabhashya Krito Bhante Bhagavanto Punah Punaha Ishvaro Gururatmeti Murti Veda Vibhagine Vyoma Bhaktyapta Dehaya Shri Dakshinamurtaye Namaha Yasya Deve Parabhaktihi Yata Deve Tata Guru Tasyete Katita Nyarta Prakashante Mahatmanaha. Om Shanti Shanti Shanti. Om Agnenaya Supataraye Asman Vishvani Deva Vayunani Vidvam Yuyodyasmat Yupuranameno Guishtam Te Namahuktim Videma. Om Shanti Shanti Shanti. Hari Om. Satyananda Gayatri 108 veces. Vamos a repetir juntos una primera vez la letra de Satyananda Gayatri y luego continuamos con la sadhana. Om Paramahansa Padutaya Vidmahe Om Paramahansa Padutaya Vidmahe Satyanandaya Dhimahi Satyanandaya Dhimahi Tanno Guru Prachodayata Tanno Guru Prachodayata Swaha. Swaha. Una primera vez desde acá, luego 108 veces, todos juntos. Om Paramahansa Padutaya Vidmahe Satyanandaya Dhimahi Tanno Guru Prachodayata Swaha. Om Paramahansa Padutaya Vidmahe Satyanandaya Dhimahi Tanno Guru Prachodayata Swaha. Om Paramahansa Padutaya Vidmahe Satyanandaya Dhimahi Tanno Guru Prachodayata Swaha. Om Paramahansa Padutaya Vidmahe Satyanandaya Dhimahi Tanno Guru Prachodayata Swaha. Om Paramahansa Padutaya Vidmahe Satyanandaya Dhimahi Tanno Guru Prachodayata Swaha. Om Paramahansa Padutaya Vidmahe Satyanandaya Dhimahi Tanno Guru Prachodayata Swaha.
सत्यानन्दाय धीमहि तन्नो गुरु प्रचोदयात् स्वाहा ॐ परमहंसावधूताय विद्महे सत्यानन्दाय धीमहि तन्नो गुरु प्रचोदयात् स्वाहा ॐ परमहंसावधूताय विद्महे सत्यानन्दाय धीमहि तन्नो गुरु प्रचोदयात् स्वाहा ॐ परमहंसावधूताय विद्महे सत्यानन्दाय धीमहि तन्नो गुरु प्रचोदयात् स्वाहा ॐ परमहंसावधूताय विद्महे सत्यानन्दाय धीमहि तन्नो गुरु प्रचोदयात् स्वाहा ॐ परमहंसावधूताय विद्महे सत्यानन्दाय धीमहि तन्नो गुरु प्रचोदयात् स्वाहा ॐ परमहंसावधूताय विद्महे सत्यानन्दाय धीमहि तन्नो गुरु प्रचोदयात् स्वाहा ॐ परमहंसावधूताय विद्महे सत्यानन्दाय धीमहि तन्नो गुरु प्रचोदयात् स्वाहा ॐ परमहंसावधूताय विद्महे सत्यानन्दाय धीमहि तन्नो गुरु प्रचोदयात् स्वाहा ॐ परमहंसावधूताय विद्महे सत्यानन्दाय धीमहि तन्नो गुरु प्रचोदयात् स्वाहा ॐ परमहंसावधूताय विद्महे सत्यानन्दाय धीमहि तन्नो गुरु प्रचोदयात् स्वाहा ॐ परमहंसावधूताय विद्महे सत्यानन्दाय धीमहि तन्नो गुरु प्रचोदयात् स्वाहा ॐ परमहंसावधूताय विद्महे सत्यानन्दाय धीमहि तन्नो गुरु प्रचोदयात् स्वाहा ॐ परमहंसावधूताय विद्महे सत्यानन्दाय धीमहि तन्नो गुरु प्रचोदयात् स्वाहा ॐ परमहंसावधूताय विद्महे सत्यानन्दाय धीमहि तन्नो गुरु प्रचोदयात् स्वाहा ॐ परमहंसावधूताय विद्महे सत्यानन्दाय धीमहि तन्नो गुरु प्रचोदयात् स्वाहा ॐ परमहंसावधूताय विद्महे सत्यानन्दाय धीमहि तन्नो गुरु प्रचोदयात् स्वाहा ॐ परमहंसावधूताय विद्महे सत्यानन्दाय धीमहि तन्नो गुरु प्रचोदयात् स्वाहा ॐ परमहंसावधूताय विद्महे सत्यानन्दाय धीमहि तन्नो गुरु प्रचोदयात् स्वाहा ॐ परमहंसावधूताय विद्महे सत्यानन्दाय धीमहि तन्नो गुरु प्रचोदयात् स्वाहा ॐ परमहंसावधूताय विद्महे सत्यानन्दाय धीमहि तन्नो गुरु प्रचोदयात् स्वाहा ॐ परमहंसावधूताय विद्महे सत्यानन्दाय धीमहि तन्नो गुरु प्रचोदयात् स्वाहा ॐ परमहंसावधूताय विद्महे सत्यानन्दाय धीमहि तन्नो गुरु प्रचोदयात् स्वाहा ॐ परमहंसावधूताय विद्महे सत्यानन्दाय धीमहि तन्नो गुरु प्रचोदयात्
स्वाहा ॐ परमहंसावधूताय विद्महे सत्यानन्दाय धीमहि तन्नो गुरु प्रचोदयात् स्वाहा ॐ परमहंसावधूताय विद्महे सत्यानन्दाय धीमहि तन्नो गुरु प्रचोदयात् स्वाहा ॐ परमहंसावधूताय विद्महे सत्यानन्दाय धीमहि तन्नो गुरु प्रचोदयात् स्वाहा ॐ परमहंसावधूताय विद्महे सत्यानन्दाय धीमहि तन्नो गुरु प्रचोदयात् स्वाहा ॐ परमहंसावधूताय विद्महे सत्यानन्दाय धीमहि तन्नो गुरु प्रचोदयात् स्वाहा ॐ परमहंसावधूताय विद्महे सत्यानन्दाय धीमहि तन्नो गुरु प्रचोदयात् स्वाहा ॐ परमहंसावधूताय विद्महे सत्यानन्दाय धीमहि तन्नो गुरु प्रचोदयात् स्वाहा ॐ परमहंसावधूताय विद्महे सत्यानन्दाय धीमहि तन्नो गुरु प्रचोदयात् स्वाहा ॐ परमहंसावधूताय विद्महे सत्यानन्दाय धीमहि तन्नो गुरु प्रचोदयात् स्वाहा ॐ परमहंसावधूताय विद्महे सत्यानन्दाय धीमहि तन्नो गुरु प्रचोदयात् स्वाहा ॐ परमहंसावधूताय विद्महे सत्यानन्दाय धीमहि तन्नो गुरु प्रचोदयात् स्वाहा ॐ परमहंसावधूताय विद्महे सत्यानन्दाय धीमहि तन्नो गुरु प्रचोदयात् स्वाहा ॐ परमहंसावधूताय विद्महे सत्यानन्दाय धीमहि तन्नो गुरु प्रचोदयात् स्वाहा ॐ परमहंसावधूताय विद्महे सत्यानन्दाय धीमहि तन्नो गुरु प्रचोदयात् स्वाहा ॐ परमहंसावधूताय विद्महे सत्यानन्दाय धीमहि तन्नो गुरु प्रचोदयात् स्वाहा ॐ परमहंसावधूताय विद्महे सत्यानन्दाय धीमहि तन्नो गुरु प्रचोदयात् स्वाहा ॐ परमहंसावधूताय विद्महे सत्यानन्दाय धीमहि तन्नो गुरु प्रचोदयात् स्वाहा ॐ परमहंसावधूताय विद्महे सत्यानन्दाय धीमहि तन्नो गुरु प्रचोदयात् स्वाहा ॐ परमहंसावधूताय विद्महे सत्यानन्दाय धीमहि तन्नो गुरु प्रचोदयात् स्वाहा ॐ परमहंसावधूताय विद्महे सत्यानन्दाय धीमहि तन्नो गुरु प्रचोदयात् स्वाहा ॐ परमहंसावधूताय विद्महे सत्यानन्दाय धीमहि तन्नो गुरु प्रचोदयात् स्वाहा ॐ परमहंसावधूताय विद्महे सत्यानन्दाय धीमहि तन्नो गुरु प्रचोदयात् स्वाहा ॐ परमहंसावधूताय विद्महे सत्यानन्दाय धीमहि तन्नो गुरु प्रचोदयात् स्वाहा ॐ परमहंसावधूताय विद्महे
Satyanandaya Dhimahi Tanno Guru Prachodayat Swaha Om Paramahansa Varutaya Vidmahe Satyanandaya Dhimahi Tanno Guru Prachodayat Swaha Om Paramahansa Varutaya Vidmahe Satyanandaya Dhimahi Tanno Guru Prachodayat Swaha Om Paramahansa Varutaya Vidmahe Satyanandaya Dhimahi Tanno Guru Prachodayat Swaha Om Paramahansa Varutaya Vidmahe Satyanandaya Dhimahi Tanno Guru Prachodayat Swaha Om Paramahansa Varutaya Vidmahe Satyanandaya Dhimahi Tanno Guru Prachodayat Swaha Om Paramahansa Varutaya Vidmahe Satyanandaya Dhimahi Tanno Guru Prachodayat Swaha Om Paramahansa Varutaya Vidmahe Satyanandaya Dhimahi Tanno Guru Prachodayat Swaha Om Paramahansa Varutaya Vidmahe Satyanandaya Dhimahi Tanno Guru Prachodayat Swaha Om Paramahansa Varutaya Vidmahe Satyanandaya Dhimahi Tanno Guru Prachodayat Swaha Om Paramahansa Varutaya Vidmahe Satyanandaya Dhimahi Tanno Guru Prachodayat Swaha Om Paramahansa Varutaya Vidmahe Satyanandaya Dhimahi Tanno Guru Prachodayat Swaha Om Paramahansa Varutaya Vidmahe Satyanandaya Dhimahi Tanno Guru Prachodayat Swaha Om Paramahansa Varutaya Vidmahe Satyanandaya Dhimahi Tanno Guru Prachodayat Swaha Om Paramahansa Varutaya Vidmahe Satyanandaya Dhimahi Tanno Guru Prachodayat Swaha Om Paramahansa Varutaya Vidmahe Satyanandaya Dhimahi Tanno Guru Prachodayat Swaha Om Paramahansa Varutaya Vidmahe Satyanandaya Dhimahi Tanno Guru Prachodayat Swaha Om Paramahansa Varutaya Vidmahe Satyanandaya Dhimahi Tanno Guru Prachodayat Swaha Om Paramahansa Varutaya Vidmahe Satyanandaya Dhimahi Tanno Guru Prachodayat Swaha Om Paramahansa Varutaya Vidmahe Satyanandaya Dhimahi Tanno Guru Prachodayat Swaha Om Paramahansa Varutaya Vidmahe Satyanandaya Dhimahi Tanno Guru Prachodayat Swaha Om Paramahansa Varutaya Vidmahe Satyanandaya Dhimahi Tanno Guru Prachodayat Swaha Om Paramahansa Varutaya Vidmahe Satyanandaya Dhimahi Tanno Guru Prachodayat Swaha Om Paramahansa Varutaya Vidmahe Satyanandaya Dhimahi Tanno Guru Prachodayat Swaha Om Paramahansa Varutaya Vidmahe Satyanandaya Dhimahi Tanno Guru Prachodayat Swaha Om Paramahansa Varutaya
प्रचोदयात् स्वाहा ॐ परमहंसाय विद्महे सत्यानन्दाय धीमहि तन्नो गुरु प्रचोदयात् स्वाहा ॐ परमहंसाय विद्महे सत्यानन्दाय धीमहि तन्नो गुरु प्रचोदयात् स्वाहा ॐ परमहंसाय विद्महे सत्यानन्दाय धीमहि तन्नो गुरु प्रचोदयात् स्वाहा ॐ परमहंसाय विद्महे सत्यानन्दाय धीमहि तन्नो गुरु प्रचोदयात् स्वाहा ॐ परमहंसाय विद्महे सत्यानन्दाय धीमहि तन्नो गुरु प्रचोदयात् स्वाहा ॐ परमहंसाय विद्महे सत्यानन्दाय धीमहि तन्नो गुरु प्रचोदयात् स्वाहा ॐ परमहंसाय विद्महे सत्यानन्दाय धीमहि तन्नो गुरु प्रचोदयात् स्वाहा ॐ परमहंसाय विद्महे सत्यानन्दाय धीमहि तन्नो गुरु प्रचोदयात् स्वाहा ॐ परमहंसाय विद्महे सत्यानन्दाय धीमहि तन्नो गुरु प्रचोदयात् स्वाहा ॐ परमहंसाय विद्महे सत्यानन्दाय धीमहि तन्नो गुरु प्रचोदयात् स्वाहा ॐ परमहंसाय विद्महे सत्यानन्दाय धीमहि तन्नो गुरु प्रचोदयात् स्वाहा ॐ परमहंसाय विद्महे सत्यानन्दाय धीमहि तन्नो गुरु प्रचोदयात् स्वाहा ॐ परमहंसाय विद्महे सत्यानन्दाय धीमहि तन्नो गुरु प्रचोदयात् स्वाहा ॐ परमहंसाय विद्महे सत्यानन्दाय धीमहि तन्नो गुरु प्रचोदयात् स्वाहा ॐ परमहंसाय विद्महे सत्यानन्दाय धीमहि तन्नो गुरु प्रचोदयात् स्वाहा ॐ परमहंसाय विद्महे सत्यानन्दाय धीमहि तन्नो गुरु प्रचोदयात् स्वाहा ॐ परमहंसाय विद्महे सत्यानन्दाय धीमहि तन्नो गुरु प्रचोदयात् स्वाहा ॐ परमहंसाय विद्महे सत्यानन्दाय धीमहि तन्नो गुरु प्रचोदयात् स्वाहा ॐ परमहंसाय विद्महे सत्यानन्दाय धीमहि तन्नो गुरु प्रचोदयात् स्वाहा ॐ परमहंसाय विद्महे सत्यानन्दाय धीमहि तन्नो गुरु प्रचोदयात् स्वाहा ॐ परमहंसाय विद्महे सत्यानन्दाय धीमहि तन्नो गुरु प्रचोदयात् स्वाहा ॐ परमहंसाय विद्महे सत्यानन्दाय धीमहि तन्नो गुरु प्रचोदयात् स्वाहा ॐ परमहंसाय विद्महे सत्यानन्दाय धीमहि तन्नो गुरु प्रचोदयात् स्वाहा ॐ परमहंसाय विद्महे सत्यानन्दाय धीमहि तन्नो गुरु प्रचोदयात् स्वाहा ॐ
Om Paramahansa Bhutaya Vimahe Satyanandaya Dhimahi Tanno Guru Prachodayata Swaha. Om Paramahansa Bhutaya Vimahe Satyanandaya Dhimahi Tanno Guru Prachodayata Swaha. Om Paramahansa Bhutaya Vimahe Satyanandaya Dhimahi Tanno Guru Prachodayata Swaha. Om Paramahansa Bhutaya Vimahe Satyanandaya Dhimahi Tanno Guru Prachodayata Swaha. Om Paramahansa Bhutaya Vimahe Satyanandaya Dhimahi Tanno Guru Prachodayata Swaha. Om Paramahansa Bhutaya Vimahe Satyanandaya Dhimahi Tanno Guru Prachodayata Swaha. Om Shanti Shanti Shanti. Hari Om. Purnahuti. Om Purnamah Purnamidam Purnat Purnamudachyate Purnasya Purnamadaya Purnamevavashishyate. Om Shanti Shanti Shanti. Hari Om. Hari Om Tat Sat. Nos preparamos para el Kirtan. Pueden aprovechar esos instantes para cambiar de postura, estirar las piernas, tomar agua si lo necesitan. El kirtan es la repetición de mantras con acompañamiento musical. Los mantras son sílabas o palabras que generan una vibración sutil, armónica y eléctrica capaz de despertar el potencial de la conciencia y de la energía. El ritmo armonioso del kirtan suaviza las tensiones nerviosas y físicas y además estimula y vigoriza todo el organismo. El kirtan ejerce una influencia sobre las funciones vitales y permite que afloren las emociones, proporcionando consuelo en estados de desaliento y de dolor, y generando un cambio en el estado de ánimo.
Es importante permitir la expresión espontánea de los sentimientos y emociones. Puede ser quedarse quieto con los ojos cerrados, aplaudir, mecer el cuerpo o bailar. La persona que dirige el kirtan canta primero y luego los demás repiten. Se comienza en forma lenta y suave y poco a poco se va haciendo más rápido, más fuerte y más rítmico. La energía del grupo se va elevando progresivamente y al final nuevamente se canta de forma suave y lenta. El primer kirtan del programa es Jaya Bolo Anandame. Las palabras del kirtan son Jaya Bolo Shri Gurudeva Ki, Jaya Bolo Shri Gurudeva Ki, Anandame, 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 Anandame Prabhu Ki Anandame, Anandame Prabhu Ki Anandame, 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 Anandame. Anandame, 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 Anandame. Jaya Bolo Shri Gurudeva Ki Anandame, Anandame. Jaya Bolo Shri Gurudeva Ki Anandame, Anandame. Jaya Bolo Shri Gurudeva
El siguiente kirtan es Jaya Guru. Las palabras del kirtan son Jaya Guru, Jaya Guru, Jaya Guru, Jaya Guru, Jaya Guru Jaya, Jaya Guru Jaya, Paramahansa Satyananda, Paramahansa Satyananda, Jaya Guru Jaya. Jaya Guru Jaya. Jaya
Paramahansa Satyananda Jaya Gurudeya. Paramahansa Satyananda Jaya Gurudeya. Paramahansa Satyananda Jaya Gurudeya. Paramahansa Satyananda Jaya Gurudeya. Vamos a cantar el tercer kirtan, Hari Om Gurudev. Las palabras del kirtan son Hari Om, Hari Om, Hari Om, Hari Om, Hari Om. Gurudeva, Gurudeva. Hari Om, Hari Om, Gurudeva, Hari Om, Hari Om, Gurudeva. Hari Om Gurudev, Hari Om Gurudev, Hari Om, Gurudev. Hari Om, Gurudev. Hari Om, Hari Om, Hari Om, Hari Om. Hari Om, Hari Om, Hari Om, Hari Om. Y en momentos Hari Om, Hari Om, Satyananda, Hari Om, Hari Om, Satyananda. Hari Om, Hari Om, Satyananda. Hari Om, Hari Om, Satyananda. Hari Om, Hari Om, Gurudeva. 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 Hari Om, Hari Om, Satyananda. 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 Hari Om Gurudev, Hari Om Gurudev, Hari Om, Hari Om, Hari Om, Hari Om. Hari Om, Gurudev. Hari Om, Gurudev. Hari Om, Hari Om, Hari Om, Hari Om. Hari Om, Hari Om, Gurudeva. Hari Om, Hari Om, Gurudeva.
Satyananda. Hari Om, Gurudeva. Hari Om, Satyananda. Se preparan para finalizar la práctica adoptando una postura cómoda de piernas cruzadas, la espalda recta, el cuello y la cabeza alineados con la columna vertebral, las manos sobre las rodillas en una mudra de su elección si conoce una, y los ojos suavemente cerrados. Por unos instantes tomen conciencia del efecto de los mantras y del kirtan en el cuerpo, en la mente y en el corazón. Ahora lleven la atención al entrecejo. Visualicen o imaginen allí una luz brillante, la llamita de una vela o una estrella brillante. Y con conciencia en esa luz se preparan para repetir todos juntos 3 veces el mantra Om y luego Shanti Pat completo todos juntos. Tomen una inhalación profunda para Om. Recuerdo del 15º aniversario de Mahasamadhi de Swamiji. Un pequeño recordatorio para cada uno de los presentes. Pueden ir pasando, lo recogen, van bajando, trabajo el chai y ahí nos salimos. Quienes estuvieron desde casa, muchas gracias por conectarse. Nos vemos mañana en el Havan y Kirtan regular.